Hello viewers, welcome back to my channel PK POTHAMINASI KHANGMINASI channel asina ngasisu adom taram noksari amadi kokmana khurumjari loinana ngasisu miyamgi apamagi matungina anoba topic ama miyamda khudol tamjagi hariba topic asi yumbalon ge mari renabana maram oirakanda yumbalon lamjingi tangkakta thamjage ngasigi tangkak asi kuntrani pansuba tangkak ni tangkak asi da thamjariba topic na luhongba matamda maya okpagi satnabi leiribasi kari maramgino amadi luhongi manungda ikhoina nga thabagi satnabi amaka leiriba masigi maramsi karigino haibagi matangda miyamda khudol tamjage masigi thamjariba topic singasi ahalaman singda akhangai singda su khara hangjarakanda amadi laikta ibiram singdugi matangda khitang collection tawjaraga miyamna khangminasi haibagi matangda thamjabani soikiba lankiba yarasu akhang ahi oja guru singna aigi comment box aigi whatsapp number da simdok sadok piraknabagi tanjada lominasi haibaga wafamse thamjarakanda miyamda khristan khangminanabagi khudol tamjage ngasigi topic yumbalo lamjingi kuntrani pansuba tangkakta thamjariba topic ni maya okpa amadi nga thabagi maram karigino haibasigi matangda miyamda khudol tamjage miyeng taminasi akoi papa gi vacation ado subscribe tawbiyo hojik miyamda khudol tamjadringai mangoinana miyamda wafam amatang hana nolokna hangatsahoge blog asida tongan ba luhongbaga mari renaba photo na singba khara koina collection tawjaraga miyamda uhanjabani masi kanagumba singbo koi sithajana bagi damagda tawjabana chade habasam ahan muktada miyamda thamjage suma khaki koina social media da amadi tongan ba photographer sing collection tawjaraga anda hariba photo sing ase miyam adi khangminabada hena nuwaina bagi damagda hadana hapsabani wakalon adugi damagta hojik ahanbada ngasigi thamjariba topic sigi ahanbada maya okpagi matangda khitang miyamda thamjage puning changnamtang tabigani ko maya okpa hariba luhongbada koina luhongbage thoramda maya okpa thorakliba nupi ahum kak tholakani hariba se mama ahum haiduna khangnaganeba hariba mama ahum se kaina mayumdagi kainagi mama ahum haiduna mama dugi machin manau singdugi ayamba tongnai hariba mama ahum asidagi tholakani makhoi singdugi manungda khwaidagi mamang thariba aduna thabum tara naububi imani haduna lauribani aduga mayaida satlibaduna khom indi imani haduna lauribani amasung tungda satlibi aduna mayok nabi imani haduna lauribani ima ahumgi masak ase aikoina khangbigadabadi mai ising nungsit ki masak oiba mitna ubu laimakni haiduna khangadabani maram aduna matam matuda mama oibina kwa landuna okani loyumba haibadi bor sida borduna makut ani lankhatlaba kwadu bor senabana makutna phi ama thabiduna logani loyumba haibadi borna mamabu khurumgani mamana yaiba thawjal pibigani mamada kwa amuhan hanba yade hariba piraiba kwadu hanba yade hojik mai ising nungsitki masak lauribi thabum tara naupubi khom inbi ima amadi mayok nabi ima ahumgi masak oibana punsigi thongjinda ayetpa oidanaba pinabiu haiduna loyumba haibadi bor oiriba maya aduna nijaduna khurumgani mama ahum adunasu ayet apan leitaba mithoi mihenba nasanasu fangduna nungai yaipaba oijero haiduna bor pibigani masi tangai fadana masigi wakalon singse koina khangwada tangai fade haibagi wakalonda ngasi miyamda khachitang khudol tamjabani mathangda thamjaribasi ikoina luhonglingai matamda nga thabagi matang ase karigi damukta tawribano haiban sing asi khachitang khangminasi haduna makhadamok samthajarake nga thaba matamdasu nupi ahum sangani nupa mayumna nga ama paigani nupi mayumna maiga loinana sieng angangba angauba yansinana punna puduna satkani amasung nupi mayumdagisu nga ama paigani hariba makhoi ahum asi hikubi yaikobi amadi lankubi gi mahut sinbani hikubina mai pai aduga mamang thana satkani maigi masakni yaikobina mayai satli isinggi masakni lankubina tungda satli nungsitki masakni mangda satpi nupi aduna
isingdu yawraba matamda isingduda aikoina khugapina ahumlak kapkani aduga khubakna isingdu ahumlak haidoktuna mahana pairiba seng adu thadagani aduga asumna haigani laining thongna semba mitam nga laija ipak asobada naning tamna sanajaba nangbo lemlei nga thibana faduna na thawai mangnaba taret senja gidamakta maidingu sana kaithelda yolamle lemlei nga nangbu na thawai kanlage haina taret ki senja piduna puraklaga laija isingda ipak asobada amuk thadok pirage ipakta puluro nasanasu kokluro taibang miram lenda ngasi luhongliba makhoi anisu isa isu poktuna nungaina panjaba oiresnu haiduna nga adu thadagani aduga nga aduna satpagi mowong matau munna phabra phattabra haiduna su yengnai asumna nupa nupi ani kidamak thakiba nga adugi aphaba mapau tamduna laining thouda thoni jagani nga tharba halakpada apanba pinayade laining thau hana khurumgani laining thau hana khurumdana sonapung haibadi mandirda khurumba yade thoraklaga sonapungda khurumgani aduga sarai phi katpigani asumna maya okpa amadi nga thabagi thoni thorom asi kaiba yadaba thorom ama oi haibasi miyamna khak kopigano asum tona anoba punsi ama semjarakliba anigi yaipa thoni thorombo sengna tobiduna apan are leitana adamak nuwa yaipana panabagi damakta luhong khongdongbagi thawak seda asumna leiriba maya okpa amadi bor bo oiba loinana nga thabagi sanabi asi kaidana tobiba taragadi yumba lambigi punsida hena mara setpa amadi tinjang kaijang dana loinana saron suron matiksana leiduna hena nuwaiba punsima oinabagi damakta luhongbagi sanabi asida tangai padana hairiba thoromani si yauribani ngasigi blog asi tapirakanda adongi pukningda kari phawbibagi hado comment box ta aduma ibiraku loinana like share tobiu hena nuwaiba blog kaya ama semjabada pangan thona hapnabagi damakta miyamna subscribe to video singna subscribe to view haibo wafamji thamjarakanda asigi damaktadi PK channel na thamjaba jumbalo lamjingi kontrani pan suba takak na kaina nabaya thangni jage mathangi anoba topic amamo law nabagi damak semjarokige matam adu fobugi oina kaina nabaya thangni jari kangloi fakna yai fare